Hola, son las no sé qué hora de la noche y estamos, Almendra, hola. Estamos Sofía, hola. Y ese palito que está ahí, que ya no lo puedo acercar, esa cosa que está ahí, era el marshmallow que justo Almendra lo va a poner. Hola, ¿qué tal? Bueno, apúrate pues. Yeah, yeah. Mira, esa es la fogata que prendimos con mucho esfuerzo, la verdad no. Y ahí está Jorge. Hola. No digas dónde. No digas eso. ¿Qué he dicho? Y acá está José. Muere. Y yo. Este fue un gato. Hola. Y vamos a morir. Y al menos Marshmallow. ¿Quieres marshmallow? Tírame uno. Ahí está la bolsa de marshmallows. Espera. Bueno, cógelo con la boca. Murió. Y Almendra quiere jugar una borracha con la botella que está ahí. Sí, ¿la ven, no? ¿No? Muere. ¡Qué flora! Escúchame. Mira mi pie. No lo veas. Oye, mi pie, mira. No me quedarme la cara. Sí, dame sí que me da la cara. Roche. Hola, Jorge. ¿Cómo estás? Muy bien. Marshmallow. Ya, no te panes.